Matthai a lian 5, a neu 27 pan 30. Numei tawh mawhna thu Jesu hilhna. A neu 27 pan 28. Mi zi tawh na mawh kei in, a cihna thu na za uh hi. Ken kong ci in ah, numei khat peuhmah khialhnopna lungsim tawh a ente in a lungsim sungah tua numei tawh a mawh zo hi. A neu 29. Tua ahih ciangin na mit taklam in hong puksak leh khelkhia in la pai in. Bang hang hiam na cih leh, na pum tangin hell khua sungah na kiat sangin na na khat kisia leh na nga dingin a phazaw ding hi. A neu 30. Na khut taklam in hong puksak leh sattan inla pai in. Bang hang hiam cih leh, na pum tangin hell khua sungah na pai sangin na na khat kisia leh na nga dingin phazaw ding hi.